Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Nukas Iban 14 April 2021. Batang Berita. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nerima penemuai basa Sekretari Perintah Besai Sarawak ke baru Datuk Amir Omar di Opis iya ba Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Dato Amer maya dirandau nangkan ke nya madah, batang tuju penatai iya iya nya deka nyungkak kerejasama perintah besai enggau perintah Sarawak. Perbincangan hari ini amat bermakna kerana kita dapat mengeratkan lagi apa kerjasama dalam menjayakan projek-projek pembangunan di negeri Sarawak, terutama sekali saya berbincang berhubung dengan pendidikan, pendidikan luar bandar, isu-isu keselamatan dan isu-isu meningkatkan lagi kesejahteraan masyarakat di luar bandar. Yang itu pun kita ada bincang tentang bagaimana penyaluran peruntukan dan bagaimana kita nak mempercepatkan lagi projek-projek, terutama sekali kerjasama antara JKR Persekutuan dan juga JKR Negeri. Penatai iya nemuai basa ngagai Kepala Menteri tu keterubah iya diatur udah ke megai pangku pengawa nya kena 5 April tu tadi. Berita nangkan ke tu. Projek ngaga jalai kebun ari Kampung Emperoh Giam lama ngagai Kampung Emperoh Git deka ngelantangka peranak dua buah genturung pendiau nya ngereja pengawa ninting ari sida. Menteri Muda Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Doktor Jerip Susil madah, jalai nya digaga nengah projek Transformasyen Menua Pesisir RTP enggau belanja 300,000 ringgit. Iya nerang projek jalai 2 kilometer pemanjai nya deka berengkah digaga bulan tu lalu dipelaba ke tembu abis laun Ogos 2021. Panjang jalan ini daripada simpang sini sampai ke Git adalah 4 kilometer. Kita akan mengadakan 2 kilometer saja yang akan mengambil sampai Ogos, dan di mengikut speknya ada dua jambatan, ha? Dua jambatan. Kita harap jambatan besi dan 3 culvert, ha? Ada 3 culvert semua. Maya berjadi ke pengerami nasih tanah enggau pengawak nyuak ke taba projeknya kemari, ia ti megak kaban Kunsil Negeri Adun Mambong madah, ari penembuk jalainya ila tanah NCR ke udah disukat nengah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri Muntang agi dikemansang nitih ke pengawak ngemujur ke skim kopi bermenuanya. Datuk Doktor Jerip madah Opis Tanah enggau Survey udah nembuk ke pengawak nyukat tanah dia nengah Seksyen 18 alai palak tanah dekat diberi ngagai peranak Kampung Emperoh Git endak lama lagi. Maya dirandau tuai Kampung Emperoh Git Kidat Paun Madah, ia berasai gagal lalu berterima kasih ngagai Perintah Sarawak ti udah meri sidak projeknya. Ku mewakili bagi pihak Kampung Git, memang rasa bersungguh-sungguh ribuan terima kasih lah sebab apabila kerajaan bertunggang bantu ia daerah nanti seorang nanti tujuan sebenar ia ni su projek kopi ni go menuk go kuasa nanti memang kaos kuasa nanti kuasa tanah Kampung Git kamu ya nanti meting ia memang doh tunggang buka ran nanti yon merendai aktiviti pertanian. Jadi habis iringnya i ati mugi kerajaan buka projek nang oh penanam kopi, jadi ati lah peluang ati meruai kena ini. Jadi sangat mengharapkanlah arah nanti akan dongdei sehingga dong jadi supaya tunggang dong pakai. Berita di Merudi. Kaban Parlimen Baram Anyi Ngau udah nyuak kegeran projek Miet Menua Pesisir MRP ngagai 4 bengkah komiti pemansang enggau pengelikun pendiau JKKK sehari tu tadi. Geran tu diberi ngagai JKKK bakati di Ayan Ketuk. Buat jaku ia, Anyi minta gerannya dikena enggau manah ngambil pulai ke pemai ngagai peranak rumah panjai nyengkaum tau dikena bebeli ke ramu ngagai sidak ke benung ngentak rumah panjai baru. Berbak enggau tu ia ngarap ke rakyat di Pelilih Marudi semampai nitih ke atur baka ke udah ditetap ke Komiti Penyaga Penusah Pelilih JPBD Marudi enggau Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM. Kelimpah ari nya, ku iya, tuai rumah enggau JKKK mesti nemu nama bagi tanggung pengawa sida baka ke udah diterang ba program kepolisian komuniti sebedau tu dikena besaup nagang pengelekai COVID-19. Berita diteruska di Julau. Adun Meluan Roland Duat Jubin semampai nentuka rayat dia ngasaika pemansang ari projek RTP. Ku iya kenyau dikeandal nyadi pengari rayat dia, iya naka alah mutarka penanggul ti nuntung rakyat sereta bejalaika tanggungpengawa diri enggau manah. Ukai semina siti penusah ka diadu kitai, start ari mula aku nyadi YB suba, aku lalu nguji ngatur ngadu ke jalai kitai laban maya aku ke kimpin kitu sebedau aku dipilih kita, aku meda jalai kitai ditu suba nalam pala patung. Abis kayu bela temuda nya kena kita ngaga jalai dilanggar kita baka nganchau tikai tu nganchau kayu start ari sekula nya kin aku empu nengah. Ngalai bila aku udah nyadi YB dipilih kita, aku lalu start ngatur jalai kitai. Sampai sehari tu kita ngasai diri nengah, eh kerita mit pen aku meda ulih. Nyadi janji ku enggau kita, eh endang udah dipinta aku duit ari Rumah Jali terus ngagai Rumah Sang, jumlah iya 50 juta. Iya bejaku munyi nya maya ngabas projek ngemanahka rumah menyimbang Sungai Ridan Ulu Entaih di Julau kemari. Ku Roland Duat, projek rumah panjai 44 pintu nya bekenaka belanja RM150,000 nengah projek RTP 2021 kelimpah siti ari bilik dia udah dikemanah nengah Program Ngemanahka Rumah Rakyat Seranta Sarawak PPRMS 2020 Dun Meluan. Ba pengerami ke sebaka, iya mega bisi nyuaka chek RM15,000 ngagai JKKK Rumah Menyimbang. Nangkan ke nya, iya bela ngatur pejalai ke sama ngagai Rumah Awar Tekalong Ulu Entaih di Pakan. Projek ungkup 12 pintu rumah panjai tu bekenaka belanja RM50,000. Kelimpah ari nya, Roland Duat kemari mega ngabas projek RTP 2017 beungkus RM305,000 ngemanahka jalai ari SK Ulu Entaih ngelawa Rumah Enchana, Rumah Meru enggau Rumah Sumping. Nampung isi berita. Adun Lambir Ripin Lamat minta mensia mayuh lebih agi di Dun Lambir besaup nyukung kimpin meri darah. Ku iya, saup ari sida beguna bendar dikena nentuka bekal darah semampai chukup. Iya mantaika lalau nya maya bela ngulu kimpin meri darah ke diatur Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak, Saberkas, Dun Lambir enggau Gerempung Anak Bulan Mirah, PBSM, Pampang Miri empai lama tu tadi. Kimpin sehari nya nerima sambut ke manah ari mensia mayuh alai 64 iku mujur meri darah sida ba kimpin nya. Berita di Mukah. Sitak Mukah udah nambahka siti agi palan kuarantin enggau berubat COVID-19 lubah kena rampit PKRC dikena napi penyampau kes positif COVID-19 ke majak nambah. PKRC kedua nangkan ke dulu suba iya nya PKRC Kem Belia tu digaga di Dewan Politeknik Mukah ti dipelabaka ulih dikena 300 iku pesakit. Residen Sitak Mukah ti mega Chairperson Komiti Penyaga Penusah Sitak JPBB Mukah, Hamdiah Bakir udah datai ngabas PKRC baru nya kemari. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube. Dikena ngujungka Buletin Edisi Iban lemai tu, Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS ngenataika penyinu ati ngagai ex-Tuai Megai Menua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Datuk Patinggi Abang Mohamad Salahuddin Abang Baring enggau sida sebilik ketegal pemidang niang Toh Puan Norkiah, Rokiah Bagong ke udah nadai di Sepital Besai Sarawak sehari tu tadi. Niang 72 taun dipadahka nadai urung pukul 12 2 minit tengah hari lalu deka dianjung ngagai Pendam Islam Samariang pukul 5 lemai sehari tu.